Nah, tak tadi sih aku ikan ke jero.